tơlơi biă kơ bruă hăng kơnuk kơna Yuan hăng ană ƀôn sang kơ ñu pô, laih dơ̆ng lu pơplư tơdruă nao sĭ anih čar Kampuchia. Anŭn ta ƀuh hră anai kơnuk kơna Yuan hăng ƀing kơnuk kơna Kampuchia hơnai lĕ ta ƀuh người dân hơnai lĕ hoang mang kơ ñu yap tơlơi buôn bán người, thậm chí Yuan yap bắt cóc trẻ em. Lu anih djăp tring amăng anŭn wơ̆t črê ta hmâo mơ̆n. Anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀuh laih kơ tơlơi anai hiư̆m pă lĕ, tơlơi hơdip kơ Yuan mơ̆ng anai pơ anăp. Tui ñu lĕ, lĕ nước bạn, tơdah nước bạn lĕ hiư̆m pă lĕ. Riêng đặc biệt mơnuih Việt Nam đôč kiăng mă nao mŭt sĭ čar ñu tui hluai ñu kiăng čăm ƀing. Ñu kiăng triệt để abih bang kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, ană ƀôn sang mơnuih Việt Nam mŭt tơma kơ lŏn čar ñu Kampuchia. Anŭn ta thâo laih, ƀing Kampuchia ră anai hiư̆m pă lĕ, ñu Kampuchia lĕ ñu pơmŭt tơma ñu hăng Trung Quốc, ñu kiăng dua boh čar lĕ kiăng ngă kơ Việt Nam. Anŭn tơlơi Việt Nam lĕ, ñu ƀuh ñu yap, ñu ih dă ka tin ñu yap, hiư̆m pă. Việc nhẹ lương cao. Anŭn tơlơi việc nhẹ lương cao lĕ tơlơi plư amăng anŭn lu wơ̆t mơnuih ñu yap sang anŏ pô tăm ih plư. Tơdah ƀu plư ôh sang anŏ hiư̆m pă ñu djai. Ƀuh ñu pơngă yơh. Anŭn mơ̆ anih lĕ Việt Nam hơnai lĕ thất nghiệp lu mơai tăm yơh mơnuih ƀôn sang kơ ñu pô hiư̆m pă. Ƀuh phải nao wơ̆t amăng anŭn wơ̆t črê ta pô, đa dŏ rơkơi Yuan, mĕt wa. Dŏ rơkơi Yuan ñu, Yuan lợi dụng dŏ mă blan ƀôdah thŭn, blan sĭ Kampuchia. Pơ blan sĭ Kampuchia, ñu ƀu sĭ ƀơi anai ñu ƀơ̆ng dua gah. Yua sang anŏ brơi čuh prăk, tơdah sang anŏ ƀu brơi čuh prăk hiư̆m pă djai. Lăm sa čô 100 triệu. Ƀu ñu ngă. Anŭn anai cơ hội ană ƀôn sang ta lĕ, ta ƀuh ôh tơlơi anŭn cơ hội arăng plư kơ ta. Ta lĕ ƀuh Yuan khăp kơ kâo lah. Anŭn dăng Yuan ñu pô ră anai. Ăt lĕ lu mơnuih lĕ lu ƀai čeh kơ ană ƀôn sang ta mơ̆n. Anŭn mơi mă tơlơi pơhing anai, gah anih čar kring Việt Nam, Việt Nam kơ tơlơi mơđung, ră ruai ñu phá, ñu yua đường dây buôn người anih Campuchia. Anŭn kơ mơi brơi sem lăng biă mĕt wa, kơ tơlơi video anai biă. Anai. Những hình ảnh vừa rồi là những gì mà cơ quan chức năng Campuchia ghi lại được trước khi giải cứu nhóm công dân Việt Nam này khỏi một tổ chức lừa đảo sử dụng công nghệ cao tại Campuchia. Do công việc quá khắc nghiệt, áp lực quá nên tụi em mới bỏ. Ƀu yơh. Ñu yap kơ tơlơi bruă lu kơ leh tơlơi áp lực. Yua anŭn yơh tơhmâo prăk kah ñu čăm ƀing anai dih. Ƀu yơh. Tăp năng iâu sang anŏ ƀu dih kơ. Ƀu hmâo prăk ôh či. Anŭn ƀă. Trốn, cái chân em gãy là do dùng gậy ba khúc đánh vô chân tụi em, đá vô ngực tụi em. Con qua đó con làm lừa đảo, con làm về hậu đài, về tài chính, doanh thu nhiều nhất là 3 tỷ, thấp nhất là 200 đô. Có khi là ngày nào cũng không có ngày nào luôn, không có tiền. 3 tỷ một ngày. Theo các đối tượng được đưa về Việt Nam trong đợt này, khi sang Campuchia làm việc, nếu không kiếm ra tiền thì bị tra tấn, hành hạ. Tuy nhiên, kể cả khi lừa đảo được rất nhiều tiền thì cũng không được trả lương. Qua bên đây á, thì dù cho có khả năng hay là làm đủ chỉ tiêu ra thì mức lương á, họ cũng không trả cho mình. Đó, rồi nếu mà muốn trả thì phải giới thiệu người thân. Nói chung là bất kể ai, nhưng mà miễn là người Việt Nam á, qua để làm cho họ. Có những người á, thì lừa cả người thân hoặc là lừa cả người yêu của mình. Ok. Yua anŭn anai ƀuh laih mĕt wa, yua anŭn ƀôn sang kơ tơlơi anai mă bruă pơdih anŭn khă dah hmâo prăk lu ăt kơ ƀu brơi prăk lĕ ƀu ñu ngă. Lĕ dah kiăng brơi prăk hiư̆m pă, khŏm plư mơnuih mơkŏn anŭn mă bruă pơ kơ ñu. Thậm chí mơ̆ng anŭn ñu lĕ plư pô juăt ñu pô, bơnai pô či nao mŭt anih anŭn. Anŭn ta ƀuh hơdră phương thức kơ tơlơi lừa đảo buôn người anai hiư̆m pă ta ƀuh. Kơ tơlơi anai yơh ñu kiăng pơrai pơdjai mơnuih Việt Nam. Ñu yua cơ hội tơ ñu lợi dụng mơ̆ng anai lĕ kiăng trả thù Việt Nam kơ tơlơi yua kơ lŏn ala kơ ñu pô ƀuh ñu pơdjai ƀu ñu ngă tơ anŭn wa. Laih dơ̆ng ră anai ta ƀuh lu mơnuih ană tring ƀôn sang Dêga hrơi ta brơi blan dih mơ̆n tă mơ̆ kơ ană plơi pla ta. Gah anih kring plơi mê hmâo dua čô, ră anai ka hmâo prăk čuh klĕ ôh. Tŏ djai hơdip ka thâo krăn mơ̆n anai. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă, abih bang bruă brơi công an kơnuk kơna nao kơnuk kơna lĕ ƀu dưi kơ ôh. Kiăng hmâo prăk kah kơ. Pô mơtrŭn dih lĕ hmâo 100 triệu. Pô dŏ anih, dŏ ñu dŏ yưm mơnuih dih. Pơ ƀing kơnuk kơna tơ̆ng 50 triệu, hmâo 150 triệu kah, ñu tui djru brơi. Ngă hră brơi, tlaih ƀu tlaih ka thâo krăn mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m ƀơi ta ƀuh jơ̆ng tơ ƀôn sang. Abih bang bruă kơnuk kơna ngă bruă kơ prăk hă ƀôdah ngă kơ ngă djru ană ƀôn sang. Pơ ñu lĕ Campuchia vì nước bạn. Tơdah nước bạn ñu ƀu yua kơ ñu ƀu thâo chính phủ tơ ñu hợp tác nao rai ôh, nao mă ƀing mơnuih kơ sa ƀôn người ƀơi anih ñu hmâo trụ sở anŭn lĕ. Ih ƀuh yơh. Yua tơlơi ƀôn người anŭn lĕ ƀơi công ty ƀôdah tơlơi hiam ƀơi ñu mă bruă ñu, chính phủ ñu quản lý biă. Samơ̆ hiư̆m pă anai chính phủ ƀu dưi quản lý ôh. Laih dơ̆ng ƀing ñu ƀu dưi mŭt tơma anai rĕ ôh. Chính thức tơ ñu pô ngă ană ƀôn sang kơ ñu pô, tui Đảng Cộng sản Việt Nam Việt Nam. Yua dah ta ƀuh lu mơnuih tơlơi đing lĕ kơ abih bang bruă kơ Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ tương lai người dân ƀu hmâo. Laih tơdah nao mă bruă, liăn hrăm ar, ñu sĭ mơ̆n. Anŭn ta ƀuh pơjeh Yuan ñu ƀă ñu lợi dụng mưu kế, ñu mưu mẹo, ñu lu mă ră anai, ană ƀôn sang wơ̆t, ană ƀôn sang wơ̆t kơnuk kơna kơ ñu pô lĕ, kơnuk kơna hă anai ñu phải bày tăm yơh kơ tơlơi piu, tơlơi sĭ mơnuih anai dih tăm ƀu hmâo can thiệp ôh. Hơget ñu can thiệp kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anai, can thiệp biă mă ñu kơñăm kơ bruă về tôn giáo anai yơh. Lĕ bóp méo ƀing mơnuih ñu yap kơ tơlơi hiam klă ƀơi anih lŏn čar tơpơngư ta pô. Pơ ană ƀôn sang kơ ñu pô ñu lĕ chống kẻ thù ƀôdah bảo vệ dân, ƀu ñu bảo vệ, ñu mơ̆ bảo vệ sang ta kơ ôh. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang ta pô plư sĭ dơ̆ng tơ ñu ră anai, tah tal anai, mơ̆ng anŭn wơ̆t ană ƀôn sang ta oan yua. Ană ƀôn sang anai Yuan pia nhẹ dạ cả tin hmư̆ tơlơi khăp dơ̆ng Yuan ngă khăp ngă kiăng ta ñu ƀă brơi dŏ yơh. Dŏ ƀă ană dua čô klâo čô ñu ƀă lui. Lui anŭn plai biă, laih dơ̆ng mơ̆n juăt ha blan dua blan anai plư anai sĭ hĭ Campuchia. Ih ƀuh. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai ta pơmĭn mơ̆ hă? Ayŏng adơi amĭ ama plơi pla ta pô ta ƀuh mơ̆ kơ tơlơi Yuan ngă kơ ta. Samơ̆ ta lĕ dŏ mơak hăng Yuan đôč. Kơmơi pơhiăp tơlơi hiư̆m pă tăm năng mưč kơmơi gơ̆. Lĕ kơmơi gơ̆ alah, lĕ kơmơi gơ̆ ƀu thâo bruă ôh ñu lĕ. Ƀu tơdah thâo bruă hiư̆m pă ană dăm ană dra ih, rơsĭ Campuchia lĕ. Anŭn mơ̆ng anai pơanăp brơi kơ thông tin kơmơi lĕ, khŏm hmâo rup hmâo anăn pô Yuan sĭ anŭn, rơkơi ñu anŭn. Laih dơ̆ng xã ñu, huyện ñu, tỉnh ñu, mơ̆ng pă ñu. Thanh Hóa, Nghệ An hă, Bình Phước hă, Bình Dương hă, Đồng Nai, Đồng Tháp hă, Sài Gòn hă, ƀôdah Lâm Đồng hă, miền Bắc hă, khŏm hmâo anăn ñu kah, mơi thâo yit lĕ mĕt wa. Kơnơ̆ng pơhiăp lĕ ôh, plơi anai lah arăng ngă mă sĭ. Anăn ñu kăn khĭn lĕ, tơdah lĕ anăn lĕ huĭ mơi mơdah đĭ, huĭ arăng thâo. Ƀu tơdah arăng huĭ thâo kơ ta kiăng công khai. Kơ ta kiăng ur lĕ mĕt wa. Anai ƀuh truyền thông kơ Campuchia mă anai kơ tơlơi ñu mŭt tơma kơ tơlơi sĭ mlam đuh anai. Xem làm việc. Ngày hôm qua đến nay thì chúng tôi đã tiếp nhận 210 công dân Việt Nam đã lao động cư trú bất pháp ở Campuchia về. Trong số đó thì có rất nhiều đối tượng là liên quan đến vi phạm pháp luật. Tại khẩu chúng tôi đã lập danh chỉ bản, bàn giao cho công an các địa phương tiếp tục theo dõi và sàng lọc đối tượng lừa đảo trực tuyến qua mạng, đưa mua bán người sang nước bạn. Những ngày qua, hàng loạt đối tượng được đưa từ Campuchia về Việt Nam nằm trong diện quản lý phân loại liên quan đến hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng, hoạt động ở nước ngoài đã bị triệt xóa. Trong thời gian tới, lực lượng chức năng sẽ tiếp tục triển khai các biện pháp nghiệp vụ, bóc gỡ, triệt phá và xử lý thích đáng với các loại tội phạm lừa đảo hoạt động xuyên biên giới. Ông cút mẹ nhà ông về đây. Yua lĕ anŭn ta ƀuh kơ lĕ abih bang bruă hơdră anai ƀing mĕt wa ah. Tơlơi hơdip kơ mơnuih ră anai ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ hlơi kơ ƀrư̆. Yua dah kơ lĕ, yua dah abih bang mơnuih ñu čeh pô hrơi lu. Laih lŏn ala ñu thâo čeh pô ñu dŏng thâo anŭn. Yua anŭn hă anai dŏng sĭ ƀơ̆ng pơkĕ ƀơ̆ng dŏng tơ ñu yơh. Hlơi thâo plư ñu plư yơh. Kăn thâo krăn mĕ, kăn thâo krăn ama lĕ mơ̆. Yua anŭn mơ̆ grăp mơnit mông, Jrai New Free anai mơtă mơtăn kơ ană ƀôn sang Dêga, anăm lăng tơ kơ prăk. Laih dơ̆ng kơ tơlơi hơdip bruă mă, ƀơi lŏn ala ƀing kơnuk kơna Yuan ôh. Ră anai ayŏng dơ̆ng ayŏng adơi dơ̆ng adơi, ung mô̆ ăt pơplư anai ră anai ñu sĭ, ñu sĭ mơ̆ ră anai. Hiư̆m pă lĕ. Yua dah ta ƀuh lu mlâo ta lu anih, kơ tơlơi hơdip kơ ta ră anai lah hlơi pô thâo tui duah hăng tơlơi hiam klă đôč yơh, tui hơdip. Ră anai hlơi ƀing tơlơi kơnăm mơmŏt, ƀuh tơ kơ prăk anai. Ƀuh tơ sô bơyâo ai jak teh tâo lŭm ta hă ñu ñu anai pia lĕ ji yơh. Yua kơ lĕ, ñu ƀu thâo răng ôh drơi jăn ñu pô hiư̆m pă, mơ̆ arăng lĕ prăk lu nanao yơh. Ană ƀôn sang Dêga ta hă anai, nao mă bruă Bình Dương, Đồng Nai. Laih dơ̆ng lu kơ ring kuan čar tơčô ngă Arab Saudi dơ̆ng, nao mă bruă. Lui sang anŏ, lui pla thăm ñă, thậm chí lui rơkơi. Rơkơi lui mô̆ hmâo mơ̆ dŏ ung laih dơ̆ng, tah tal tơnap tah prăk kăt hmâo mă. Đa thất nghiệp, đa hmâo prăk đa. Đa kơ lĕ arăng hmâo ih prăk. Đuaĭ kơ lĕ, arăng lĕ čơkơ lĕ, hiư̆m prăk arăng tlĕ đa, dăp hĭ arăng lĕ, ƀuh yơh. Ƀu kơ lĕ hnŭng soh, mă bruă tơm blan tơm thun laih. Anŭn mơ̆. Anŭn mơ̆ hmư̆ tơlơi anai mơ̆ rơngot mă, abih bang ană ƀôn sang Dêga, hiư̆m pă brơi ih hmâo tơlơi pơmĭn. Laih dơ̆ng hiư̆m ƀai, ƀing ih kiăng tlaih ană čư̆ čan ih, ană dăm, ană dra ih pô ră anai. Brơi ih thâo khăp kơ ană ƀôn sang. Brơi ih thâo krăn kơ bruă dêh čar. Laih anŭn gum gôp tơlơi pơmĭn, pơkơdơ̆ng hăng ƀing Yuan. Anŭn kah ih hmâo tơlơi hơdip. Anŭn Yuan ñu lĕ, nơi nào muốn có tự do, nơi đó phải có đấu tranh. Anŭn yơh. Tơdah ih ƀu kiăng đấu tranh ôh, ƀu kiăng pơkơdơ̆ng ih hiư̆m mơ̆ hmâo tơlơi hơdip. Yua tơlơi hơdip, tơlơi hơdip ƀơi lŏn. Ƀu djơ̆ ta hơdip hăng angin, ƀu djơ̆ hơdip hăng ƀiă ta hơdip, ƀiă hơdip hăng angin ta hơdip. Ơi Adai brơi lĕ ta hmâo lŏn, ta thâo pơƀơ̆ng, thâo mă bruă. Pơ ta lĕ ƀu kiăng ngŏ kơnơ̆ng đaŏ yơh. Pơ đaŏ hiư̆m pă tơlơi đaŏ, ta thâo tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ khŏm hmâo tơlơi tlaih. Ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ dŏ pĭt, tơlơi đaŏ tơlơi djai. Anŭn yơh ƀôn sang. Anŭn mơi brơi klôm klôm kơ păng mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh laih tơlơi video mơi mơdah. Kơnuk kơna Yuan, laih ană ƀôn sang ñu pô pơplư sĭ wơ̆t Jrai, wơ̆t Yuan, wơ̆t Đê abih bang, sĭ ƀơi anih Campuchia, laih pơrai, laih hơdip. Mông anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa ƀôn sang khăp ing Jrai New Free, bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, bơni abih bang.